Teliamura Thanani Eskuf Kesekereng Patimungo Tabuksak Jora Khorokbwrwi police officer no arrest Khlaiwi Laibuma Swikha Hasteni Naimwthang Bedek Phiya ba Tabukbo police ni Yaphani Phataro Patimungo Kwrwngjak Teliamura Thanani police constable Sukanta Deb Tamoni bagwi Tabuksak Jora Abono arrest Khlaijakliya Abono twiwi Achaijak Dalbidal Swngmung Teliamura Thanao Fekjani Kof Shirap Eskuf Manjangmani Patimungo Kwrwngjak Khorokbwrwi police officer no arrest Khlayka crime branch Borok nimung ongkha Teliamura Thanani second usi opposite Deborma Sub Inspector Shompa Das Police Constable Rajesh Riang Te Sosindro Deborma Tangshlo borok no khwaya hangko dorbar no goti samani police paithago Khorokbwrwi no Shalbani police rimano rohorka kerong dagi phang Phiya ba Tabukbo police ni Yaphani Phataro Patimungo Kwrwngjak Teliamura Thanani police constable Sukanta Deb Tamoni bagi Tabuksak Jora Bono arrest Khlaijakliya Abono te Achaijak Dalbidal Swngmung Oro shatai Khlaiwi shalkudungma romoino koksulsamung kasawi famani Thengmuni bania Khlaimani Patimungo Kwrwngjak tongo kabama police officers rok hanei o koksulsamung no Tabukbo ongmani nukjakha Laithani 20 May Shalmarini Horo Teliamura Thanani police vehicle checking Khlaiwi tongmani Jorawo 6000 bottle Eskuf manjakmani Phiya ba 6000 bottle Eskuf no 600 bottles simanjago hini report phonuk sakmani paithago Patimungo tui fekmani bania Khlainai rokbai Korungjak Kesekereng Khlainai police officers rongni mungoi SP ni thani Klaikha koksulsamung manmani yagulo SP ni dagi mungbai additional SP no khowai police ni kaisa team Patimungo ti chaitugui naitumungo ongkhormani abuni yagulo 4 salo Khorokbwrwi police officer no close Khlaiwi departmentally inquiry Khlaijakha paithago tangsal funga a Khorokbwrwi police officer no arrest Khlaijakha Borok nimung ongkha Teliamura Thanani second usi opposite Deborma Sub Inspector Shompa Das Police Constable Rajesh Riang Te Sosindro Deborma Tangshlo borok no khwaya hangko dorbar no goti samani police paithago Khorokbwrwi no Shalbani police rimano rohorka kerong dagi phang Phiya ba Tabukbo police ni Yaphani Phataro Patimungo Kwrwngjak Teliamura Thanani police constable Sukanta Deb amsini lokoroni bokhakte koksulsamung tisajakha Sukanta Deb mungoi o police constable drugs bania Khlainai te drugs sanai rokbai halok kaham manju jakhanei Sukango Mongya kami thanao tongmani Joraubo Sukanta Deb no drugs bania Khlainai te shidi bania Khlainai rokbai Thanani kubun officers rok no halok manjuwi runani ongkha bini samung kokthaibai sanani thangke drugs smugglers te police ni bisengo Raibani Samung Khlaiwi police constable Sukanta Deb Phiya ba Tamoni bagi Tabuksak Jora Bono arrest Khlaijakliya Abono tui Achaijak Tabuk Dalbidal Swngmung Teliamura ni simi biplop de hiror mani kokthum Chini Khorang